Khabangni dakhautai bukhukjong je chwng norok nugui mankha je ayesani bini ma phasoni koktui khanai mankha bini je borokni dukhuni kok tini bini bwsa thwuimani kailabari o teno chwng bini bwsaisungni nogo bo phaikha tini je norok sai tongmani bisingtwi norok chwngno sahori tongmani bagwi tini je bini bwsaini nogo thangwi bongno thaisa thaini kokrok chwngwi di hinui samani bisingtwi tini ang ma phaijaka khabangni dakhautai bukhukjong obo wngkha Ramnagar Pagalipara hinui chwng khanai mankha je bisino ngonjo bai obo bazar bai obo 13 kilometer hai chalo bongni obo hingke chwng tabuk thik bongni o lama no je bongni nok bwskango no chwng basajak haike hindi khabangni dakhautai bukhukjong chwng borok bai kok sawi nailani thaisa thaini borokni bwkhaktwi tamo reaction do chwng abo kaham khe buji nailani khabangni dakhautai bukhukjong tini je ayesa debormani bini nukkungo chwng thangwi phaikha je bongni ayesani bini guardian bai chwng kok saimani bisingtwi tini oboni bisingtwi no tini je bono samani bisingtwi norok chwngno koimani bagwi tini chwng je ayesani bini logisongni je bini bwsaini nogo tini chwng phaisokpaikha oro wngkha chwng khanai mankha o kami hinkhe Bisrangonjo Ramnagar amchai klaio Ramnagar area klaio hinui chwng borokni bisingtwi chwng sawi mankha phati hinkhe khabangni dakhautai bukhukjong obo wngkha je ayesani bini bwkrajak hainoblana hinkhe chwng borokno thaisa thaini swngwi nailani je borok o je gothanangmani abo tamni bagwi wngna nangkha bahaikhe wngkha abono chwng borokni bisingtwi chwng tebo swrai khailainai haike kaka tini je nini hamjak ayesa deborma bo tamo khe tini je obo haike thwinani nangkha je obo to Tripura hasteo je Tripura sorokni bisingo belai kheno kwlaisai thangkha o mapili je o footage hinkhe nwng je bereng hisabai nwng borokno je nwng bini beparo tamo bwswk sawi man abo to teitam sana tongsi je kabala manang tongmani manjakha ang to khatong khajak tui faiteng ani bwsaka mane bwsaka tal ang bwsa hanaini ugui tong tak moto ke hঠাৎ wngwi thangkha ani sana mo tongkha mo mane tamo saisini ani kabala kwrwikha ani bwsa mane katal ang tuifaibini ani hamjak mane bwsano ani oro kono kok kwrwikha oro ani haike ang yang khatong khajak khe naisingui tongo ani hamjak katal sokbai naran bising ang takmo haini thangkha to kono khaina mo tongkrikha tabo ani kabalo je manang tongmani amo hai je swijak tongmani hamana kono kok sana kwrwikha acha chwng to je khanai mankha borokno love marriage hinui borok hamjagani relationship tongoni to borok tini kaijakmani o tini thwio hinui chwng khanai mankha je ayesa deborma no hinkhe borok abo haike relationship bo tongmani je borok permanent khe tongmani borok thanglai suida khaitong na thanglai suya haino kok phunbai simi da kok salai tong abo to thangwi laisulai tongo thangwi ubuni laisulai relation twi tongo hinkhe je obo haike tongmani borok sal bwswk wngkha ba koi bosor rok wngkha minimum 1-1.5 bosor 2 bosor rok wngkha na 2 bosor hairok wngkha hinkhe tini bo je chwng to khanai mankha do kaka tini bono kaimani bedi bisingo bini langma choi thangkha hinai abo to tabuk sara Tripura je onek jaga viral wngwi tongo o koktoma obo hai hinui kok kasai tongo hinkhe je bo o bedi bisingo bini langma choi thangkha ba GB o talangui da na hospital o talangui da talangmani jaga da langma chokha abo bwswk jora tei kubui abo hospital o talangmani pore GB refer khlaifru lama o chokha lama mane hospital o talangmani pore lama o bini langma chokha Bisagor থেকে মানে জিবি রেফার khlaifru ta Bisagor থেকে GB hingke lama o no bini langma chokha haida hingke nini mung kaka ani Buddha Deborma phati hingke chwng ayang chwlani bini hama bai kok salainai yang bini babu bai to kok salaikha hingke kaiki je tini nini bwsa khapang deborma bo je ayesa deborma bai borok halok bolaimani ba relationship tongmani borok 2 bosor hai wngkha hinui chwng khanakha hinkhe je nwng oboni beparo tini to bedi bisingo bini langma chogo hinui khanakha hinkhe aboni tei nwng bwswk jora tei sawi man
Am sana tong ni jini ko parse dos. Kun sana ma tong ya. Hingke je tabo nongni nog nukhungo tamo bahai rok wngoi tong. Kun to dang ya. Acha singte kaisa singko bui lukorok singmani bisingte singma sanaikya je ayes ha je borok ri hisip nogrok laisi nongpuru borokni tongmung samung bahai je borok kuno kebobai dusman ba kebobai walai mani rok obo hairok tira tong bini tongmung karakter bahai. Kere. Nogo Nogo kaham ken tong. Thanglai singko Thangla sing tong. hingke je tabuk yang bini logi songgei khapangni tongmung samung khe taro bini boma hairok Kaham no bole. kebobai walai mani Wala ma. ba kebobai solai mani obo hairok kuno Kere. kerinyabla. Kere. Kere. Hingke tini je obo hai tamni bagui wngmani nangkha je borokni kaijangmani salose tini bo langma choi thango hingke obo bwsak jora tike uanama misingcha obo kuno sanani moton liya khe nongni bukhuk obo tamni bagui tini bo amai langma chonai ni nangkha je o kaijangmani thuyasini sekang je bo kuno sak berajak ba kuno mungsarok samani tira tong norok no. Tabo sujaro Kere. hingke chong khanai mangkha khapangni takotai bukhuk chong je ayes de burma bo kaijangmani dino belai kheno tongthokjak hinui chong saui mangkha je bini ma phajong khukti bo belai kheno tongthokjagui tini bo niji si makeup rok khaiui tini bo kaijangnani hinui tini bo kaijangmani abo setam wngkha horsa aisalabliya tini bini langma chowui thangkha belai kheno uanama misingcha khapangni takotai bukhuk chong je abo khunjo bai khanaiyaku je mokol bai nugyaku tini o jaga o nungani nangkha belai kheno obo marwngui thangkha phati hingke ang khapangni takotai bukhuk chong borokni orongni kamini borokrokno chong thaija thaini swngnai borokni bwkhaktwi chong tamo khanaiman bwsuk joni orija patimung a borokni bisingtwi chong kaham khe saui malainai acha kaikini ni mungkha tamo Durpoti de burma. nang je khapangni bini ama nungnabla hingke chong yago songnai acha nokhe je khapangni tamo kolai Bin basai. bini basui acha nung bini basui wngkei je nung to ai sano je saimano kaham kono bo to oro bo tongfaikha hinui sao hingke nung bini tongmung samung bo kebobai walai mani kebobai hingsa hingsi wnglaima rok obo hairok tira tong bini sago Kere. Bo kaham ken tong bo kaham ken chole lai tong kaham ken tong para. Ai bo thang tong yang thang tong kaham ken tong lai bro. borok kebobai walai mani soglai mani abo hairok tabo sujorotui kari ko haija Kere. hingke nung obo khe je nini bwkhao bo sujorotui sonjo hokhai je bo kebo borok je chwng borok muisu bahan bwthaini borok kaijangmani ba kaijangmani jinich bini langma chou hingke kisa chong to khanai mangkha je bo bohok saui lengo hinui chong khanakha hingke kuno borok hotak taka bohok sama bai langma rok dosono abo nini bwkhaktwi bwsuk jorotui nung saui mano bo Hotate ma hengmai bai to langma to soya. Kaham kereng se bo niji sen se sung sajugo ya kuise kaham kereng bedi nogo kaijagui tong kaijak bai kebor kaijagui bai kya. Kaijagui pai nyai tui lu ya kuinya tui lupma jorau chini yang borok bebak tui lu bai kya. Jamani yang ita sung thangjak ba sung sang bebak tui lu bai aku bai nyai bong yang borok jokhon ti bini dadu tui lu nan hinda sakai bose bo hotat lengi thong. abo to najilo joto no bohok sao ba bokrok ni hu deher sao koito keb no phono tabo sujorotui je bohok sama bai bokrok sama bai hotat chaka borok muisu laiu ba langma chou hinui rok abo kulun jaga phon khanai ko nini bisingtwi abo je bo onyo mani rok do sakha ba bo saijungda mane tamo khe thwimani kalaikha nung abo sujorotui saui man Abo to tabu bo to tamu sa tam sa abo to kuno saimi abo postmortem report phaimani pore to saimanai tamke bo जों जे नुकsak joroti to bo kaham kereng se kaijagui tong ke hotat maike lengi se bo hai tangabo to sung saimi te bising beba to tangko to bo kaham kereng se kaijago bo kaham kereng se kaijagui bono tui tai lui pai khasa a jora se bo fiting tong kaham kereng se bo nini mung tamo sobita de burma nung o kamini nang bin ba khanai mangkhana khapangni dakhotei bukhuk chong je tini borokni kamini je khapangni bin basing khukbui bo je tini je ayesa thimani kebo borok phono je bohok sama bai thuya kebo borok phono tini bokrok mihima bai tini langma chou nei jeng khanaya ko tabo suk joratui
je ma bili sing sabi tongmani bisinti haike phaji khabangni takotai bo khuksong ang tai bisi kok sagalaka hingke ang je tini orono khabang deboma je asugui tongo tini ayesani bini location hingke ang to bono asa kok sanggalaka tangai hingke bo bilai khano serious sungjak tini bini location tini mo hai ngmani bisinti ang bono just bini mong ba boro relationship tam bosok jora tui tonglaika abo simin ang sungsinai hingke nung je tini o thaini ni bini location nge nung bosok bobai koi bosor relationship tongman pore tini mo hai hingka 2 years ong na nung bobai tam khama laika Instagram through tai Instagram pro nunor botini kajang mani bedi bisul oma heke je ingmani nungin bokhakai tam sanani mo abo tau tam sajena ang kun phan sai malia nini mo khabang de borma khanai ma khana khabangni takotai bo khusong je botini borok Instagram ti malai tini borok relationship tonglai hanai heke phadi khabangni takotai bo khusong ang yango je oro takho kokara je bukho kokara tongo borna ang thaisa thani songnai phadi obo ongkha khabang jongni nok bok pongmani nok aje nung khabangni tam kalai Binana. bini nana aje bin nana ngai je khabang je agi rogo bokke bo bai walai mani ke bai suglai mani Walaya. aba tira to Walaya ka chepang walaya bo. Biar baik ka thai tong. joto banya bok Ka katai thai tong tong. ngai je nungni ni sok no ngai ai sanoke ore je phaimani bokke bo bai kono dusman ngmani Ya. ba aba hero tira no Kere. ngai jeng khanai ma khado je ai sano ke bo sak bi thirok sa uilang mo ka hai rok ni tabo je nai tong nai rok baksa lukorok sai tong aboni ni bakhti boso dorti ko Aba halang kun phan wang su ya ka ham ken kai ja khabo. Sung bol nai phai nai ni ka ham ka kai le bai thangka. Ka ham ken ti bulukha. Ap se ba tum sa hotat haim ka ap to sung sai me bole. gani ni mungta mongka Sapnan te brom. sopna de borom hingke phadi khabangni takotai bulu yang umor chakara juk tongo ang bono thaisa thani songnai ang bon nana khabon bose ang aje nung khabangni tam kalai khabon bose ang bon nana nin kami boro ora an kan oro ora no norok para kaisang ge Sangpa. je bin bihi khabangni bihi ni tongmung samung bahya jago kaham pora kaham tabu paran boro lengi tongo bon bagai boro kaham silibiti sai tongo maya gana bo gana bo kon tan kan joto ban mili tongo sareng te okorang thu si kalang te je be silibiti na tapra mai che akho mai bo somar mai khamjak ngui tong bai kache kache mai je te sen ngui tong moi obostha bo moi charaya bo sung ba kaham kai sung bro masai akoi ananda khumtara kani jeng rohor khulme akor hor mo bo fan khulmi jeng pura kha rohor angse masai rohor akoni kamjele sunga khapa যখন আর থাকনি খানা খাইনা এই লোবা কে হাই লোবা হিন খানা খান খানা হাই অবস্থা নি খানা বুয়া বুফা লেঙ্গি নাই সিলবিসি নাই থাকা তুই মা লগে এগোতা নাংখা বুয়া বুফা সিজালিয়া খানা ওই বাসে মালিয়া বিছনা অবং না কাঙ্কা বাগি সিজানা বা সিজালে কারণ বাহাই मन बखा भाई जानी तो बोते जों सा मन साका वाला जों गाहाम नु जों मे गाहाम गई दं मन दल साबक साबक गाहाम गई दं पोरा बनि काकी बन दारु ता पारन बरो बेबानो माचेया बेबा मको छ दुनिया मको नीला नि थमके अमहाय अवस्था जनर बखना kana ha ha de bia de mo hai hai ni गते तम कक सासेन जतन मा बुसिलासि कुन गाहाम जों त बन कुन फर दुसिरिया गाहाम नो kahmo kai rohorso mohai hingke je ayesani bini ama song tabuk je oro je thimani pore nor no kono thaisa ro kor tira sa kon pan saya kon tan saya boro mane kono hanya ro kon saya hanya sung saya boro saya chin baka ta doi tong sung baka dosai tong bai be bong sung angka pa kana asan ko nini mo an mi da sandila te lebar mo khabangni takotai bu khuksong norok khanai ma kana je sini umor chakra je sini nana bo srai je khabangni beparo je ayesani beparo bo sai khana raka tini borok kebo bai walai ma bo khari kebo ba sulai ma bo khari borok kaham ka tini borok nukhungo samsar khanani hini borok phaimani phiaba borok ni je wan soktei ingliya go thoktei se ungo ma hajing siu khabangni takotai bu khuksong tini ayesani langma tini chowai thangma bai borokni nukhungo tini belai khano birima nokalai laijak belai khano tini serious laijak kham laijak jotono o kamini lokorok tini obahai ngan hnei tomungno sawino mani tongkhang ke tini borok oma hai lamo segala khamo khapangni takotai bu khuksong phadi hingke ang
tei khoroja khorokni no o kamini lokorok no bongni beparo tamo sa swngnai nailai nai tongnai khapangni dakhodai bo khukchang chwng je oro bwrwisuk bwrarok swngmani bisingtwi tini chwng khapangni bini best friend ba bini friend ni chwng sawi maka je bo bini friend wngwi tini bini friend ni beparo bo bwsuk jorotwi kok sawi man bwsuk jorotwi kubui no si amosok jorotwi ang tabuksak bobai je tongphaimani ang tabuksak bono mohairok nugui yako plus borok korongni bisingwi mohairok ang khobo khwnai yago ang asok jorale tabuksak ang sai mano nugui phai tongma ba কিন্তু borok korokni bisingle mangnai no borokle hamjak mani bele borok abono kebo hamya kwrwi o jaga borok koroknai no ekdom kahamsi ang asok joratwile kubui khe sairi mano je nugui khaima joratwi acha borok je ama khe thanglai sukhai tongmani hinkhe borok to 2 year rin choichik tongka ni chwng bini khokti thana hingke je ama khe thanglai sukhlai tonglaimani khe borok koi bosor ka abo nung bwsuk jorot prai wngkhana 2 year rok wngkhana mane nogo thanglai se laisuk tonglaimani permanent khe tonglaimani nini sini mu ani khe Obinash Debborma ani bubung wngkha ang khe boni best friend no sana thangkhe yasung nini kami ani khe abo Bisram Monjo Norjula khapangni dakhotai bo khukchang tini je khapangni bini dol ni khoktwi norok khwnai mankana je borok nukhungo kuno hikchangnai walai mabo kwrwi kuno suklai maibo kwrwi borok kaham kwrwngkhe no tini nukhungo borok halok bolai tongmani kintu hotat chakhe tini aisani langma chogui thangma bai tini je bini location ni bwkhao belai khano kha khamjak belai khano dukhu nangjak hingke khapangni dakhotai bo khukchang ang tai bisi kok sagalakha tamkhe oro chwng nugui mankha je aisani sorry je khapangni bongni bini nana hinai chwng sawi maka ar bono bo chwng thaija thaini swngwi nainai sawi man kaham nung bong na kaham nung nugu ma kuno wala choklai ba kwrwi kuno kwrwi bong na kaham kan ko tonglai man nugu chalai man nugu songlai chalai kaham kan tong ta kuno wala ma ba kwrwi choklai ma ba kwrwi nasrai ma ba kwrwi kaham kan tong man nugu ang ba sung satang ba ni para ba ang ora ni se hamde thang her ma tang tak su phayo ang bini kal bari wa ba an sajak te obrai ani thangjak nana an kal bari phadi ani chai kap jakchi ang chopai mali abo ayang kanya hani thangkang ke no anangkal aro se pai malia ba ayang kal bari o thangkang ke ko theke hani ti khana jo ang chai chi mali ya acha chwng lukorokni bisingtwi sawi maka je ayesa bo khoroksa mwsana bo kwrwng ba mwosawo ni chwng sawi maka abo khe bwsuk jorotwi kubui je bo mwsana rogo bo tira tong sedo mo samaro lang chai miya mo samaro bo nugya nini mung an mungor no bo kinna nobo kenya de borma nini kami gorono an dada ni busuk de an mo busuk no do hambai okay khapangni dakhoktai bo khukchang je tini khapangbai ayesa kaijangmani tini borokni kaijangmani mari tini borokni nogono kalbari engya sini sakangno o mani rok tini ayesani je kaijangmani gift ba borokni mani je chuki hoite suitcase hoite tabu yang godrej hoite super set hoite borok phaijak hinui chwng sawi maka ba nubo nukha hingke je tini borok kaijangmani hinui je borok no o mani rok homani hingke tabuk je ai sase kwrwi kha hingke o mani rok no tini nugui je khapangni bwkha tamung khana bini bwkha boma haiwan sugui tongkhana bwsuk kha khamui tongkhana tin o manui rok no dam ni tini norok nugui mankha khapangni dakhotoi bo khukchang ang camera man no konei bisa o manui rok no phunukna bagwi tini o manui rok bwsuk se dam tini suitcase ok tini super set ok tini o manui no toni tamo khaisinai je ai sase kwrwi kha hingke nung oboni beparo tam bwsuk jorotwi tam sanamuchung ang khe moni byapare to asuk kono sanamo jengya tabo guardian rok ba tamo hinui uansugui tonglai borok kisa salaikhe ba kok borok salaikhe ba saima lainai ta asung acha dara
je khapangni bini bihek dini langma sokani khanaka je borokno kaimani kalbari ingmani tabuk panjonto temo mena konye kisap phunuk deabo je o jaga pendil sengmani tini ba borokno kaimani kaisa o jaga machar mani phunongka tini obo swnamjakmani tini aye sache korikha je nang bini kaka ngei bwsang jora tui sawi manje aye sani beparo bo tamoni bagui tamuka thimani kalaikha जों बाबो साइमे हठात के जों जतन खुशी इनकन थाम कालबारी yang bai dono digino aing chini yang ni bai aing bri soni yang bai dono digino खुशी के bong no kok संglai akolai chajuklai no खुशी के जतन excited कालबारी थाम tei bo niji kaijani bekti bo कालबारी ni koi din agin nogo thang खुशी के no ngake जों buje कालबारी dong thok जतन खरस boro जतन khlaibe ke yang decorate tangkha bukha जतन आनंद he ten din bo thang laga कालबारी din ang niji bo thang ang buni kaka जतन excited thalai se Gabon pori je video hapka teilu lakha teilulan pori se bro hatat ke haingeru sing wan thubi me mo hajengan joton tong thok kun songi me je mo hayengan je kalbar injin mo hayengan hatat ke abon bagai chini ekdom bukha kosto nangkha mo hai tong thok ke thanglai man dino se chini boro khayung gaike sing joton mabuya yang bunga bu phasong mo hai khobor khanaka joton nogo kunu salai ning lai keri kha emnet mukri thanglia joton paran boro rok haidrop se kalbari ni to joton angke chingni jubon kaka guardian hisabai thango chini bu buha kosto singba dina ayang ma torokha guardian hisabai jeng to bongno pore dino next time tu nani morning tu nani karana dino osusto tiksa susto khaitalangan hane e log logi bone immediate no hospital talangha bisal hospital talangmani pore ar bono aron theke narge menge efar khlairka jibi sakham nogo e jibi sakham nogo thangmani odigon borok bisa mane ekdom serious condition মানে দম চতে চতে থাকা যেহেতু জীবিকা খামনগো থাকা থাংমানি ইয়াগুলো বনো সাকা দেদেন খানি সাকা আমন পরে নংনি বড় খবর খানাই যতন হাহাকার যা কোনো চালাইমুন খা নংলাইমুন করিখা ইয়াং তো নগো পিনা তো ফাইনানি যতন খুঁজি আমন পরে খেনিকো চালাই নংলাইমুন করি হর চেংলিয়া নংনি বড় পারান বড় যতন কাবলাই কুলা বাহাই পরে দিন থাকা जों আইং ডেড বডি দুখা হসপিটালনি তো দাহ খাইকা তেন দিন ফালেকে সারিগো ইগো তাও যতন নগো হর চেংনিয়া যতন নগো ন কষ্ট আসক টং থক দিনে সময় হাইঙ্গো जों কোনো মানে ওয়ান ছবি মে যে মহাই হঠাৎ ছাদেন যে গঠন আঙ্গান হলে আবাই মানে আসক জন্ম কর্ম চিনি মানে মহাই খানায়া গোটা আসক তর খা চিনি বা দাই দাবরা নানা শুনি মহাই সময় বো মহাই নো গিয়া হঠাৎ কে মহাই এঙ্গরে খা जों ওয়ান ছবি মে যে আং নিজি ব্যক্তিগত তুই বুজাক নিজিন বুসানো আবাই যা acha tabu le aye sani beparo nai tong ko son tonai luko baksa je sungno comment dei tong ba call khai saharo je aye sa aigi rogo je borok bai je khapangni male sen sigang kebo bai hamjagoi ba somai tanglaimani ba borok puitu hamjaglai tini somai tanglai oba hai kaklaimani ba tei khorok sabai bo kaijangmani bagise mo haike tini bo langma chawro khonoi sawi tongo je baksa nai tongnai tongko son tongnai rok nge nang oboni beparo khe busi jora ti tamo আবার বেপার টাং সাইমিয়া আবার তো স্রাইরনি বেপার তামিয়া গার্জেনক তাসক আবার হাইরক সাইমিয়া जों তো বনি কাকা আফাই কগবো जों সাইমানা কগিয়া সিংনাবো কগিয়া কারণ তামকে বংনো যে जों নুংমানি জরতে আং তো বন কাকা হিসেবে গার্জেন অর হে দেবা जों নখলাসে থাংতা আনি দারানি হামজে কিচিনবা হামজে जों বংনো যে yang তো হইনি কাহাম নুগো থাঙ্গো ফাইও বেরে যতবাই মিলাম বিসাকে দঙ্গো आ उंकुलनि पिछानो तो जों साइमियाबो तामुं तामसा आगिनि हे देबा आबो तो साइमिया जों बिसिनो रुनुंमानि जे फाइमेनि आनि हामजो हिसाबै काहामनो नुगो आं तिकोनि जों जतनो yang बाय दोनो दिगि मिलिसि जों तो कालबारि खायो एक्साइटेड जों जतनो दंथ'खो थांलायमानि आनन्दखो प्राय 100 जनानो उपर थाङो जों आबो जों हठात छाडेनले महै जे गतनाय जों वान सुबि मेया एकदम आशा जों देबा acha bini langma somani ke tini koi din khabo bo dinoso bo somani hinka kalbari 3 tarikni horochौ जों खबर मांखा একটা नि জাস্ট সিগাং একটা হয়তো 2 মিনিট ই হননি জিবি সাখামনগো সবিমান পরে বনি লাগমা সখানে जों खबर मांखा आबन परे yang nogni bororo hahagar kono keu salai nanglai munglai keri kuno kerikha jodana kablai kuglai abahai nini mo ani mungko ojo kisu debroma ang boni ka haklai ang boni asol ang boni ka asam namna khapangni takotai bu khuksong tini o jagao je khapang songni nogo tini ho hondorong kha tongnani nose tini omo hai bothona ni phaisu tini borokni nukhongo tini borok hisangni kaijangmani yakolo borok tini kaham kereng khase tonglaimani thangnani jagao se tini khapangni nukhongo je khapangni sakao tini mohai birman ba mohai bothinani naka obo
কোনো জায়গাবো খানাইয়াকো আর আসাই জন্মাবো जों সাউই মেয়াকো যে কালবারেন দিনকো কেবো borok langmo sobo hinai haike khaboni taku taibo khukson ang tai bisi kok sagalaka ang ground di photo phaija kubi langma tibi ningoi juel de borma hingke ani kok samarok sai tongkhe norok nakadi asung nang tong ani hai jotono no hambai hini ang obidono sujol pinyo mathagraka